¿Cómo que no? ¿A qué te refieres con que mis cuentas están congeladas? ¿Cómo que no puedo gastar más? Ay, no es cierto, Victoria. ¿Qué estará pasando? No, Ramiro, tú a mí me tienes que resolver esto, ¿eh? La única persona que tiene acceso a mis cuentas de banco para poder congelarlas es Josué. Y no creo que Josué haya sido que... ¿Ah? ¿Fue Josué? ¿Por qué? ¿Josué congeló tus cuentas? Ok, Ramiro, voy a contactarme con él. Mientras tanto, tú intenta desbloquear mis cuentas. ¡Ahora! Gracias. Dice que tenemos un gran problema, que Josué llegó al banco muy asustado, muy preocupado y mandó a que bloqueen y congelen absolutamente todas mis cuentas. Ay, Vic, ¿qué será lo que está pasando? Pues tenemos que averiguarlo ahora mismo. Mira, ya llegó el Uber. Vámonos. Ay, señora, su teléfono. Gracias.